Tuhanta, sihaholongan hami. Nomor 211, ayat 1 dohot 2, loguna Tuhan Jesus Siparmahan. Dua, loguna Jahowa Siparmahan ahu. Tangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate, roha nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Jalo hamu ma gogo dohot pandonganion ni Debata marhite hatana, asa didongani jala dipargogoi hamu mangula ulaonmuna siganup ari. Tarlehon tu hatonasan na pinangido ni rohamuna, molo di bagasan haporseaon hamu mangkirim asi ni rohana. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Tabuka ma Bibelta manang Alkitab, Hata ni Tuhan tarsurat sian 2 Samuel 11 ayat 1 sahat tu ayat 15, di padan na robi di buku nami halaman 299. Na ganjang ma inang dos ma rohanta, tajaha ma secara responsoria, ahu ma ayat 1, damang dainang ma ayat 2, songon i ma seterusna sahat tu ayat 15. Dalan ni Tuhan i ma manghungi hita, songon on ma hatana. Dilangkup si David si Betseba. Jadi dung salpu sataon, Jumpang muse tingki haborhat ni angka raja, gabe disuru si Daud ma si Joab dohot angka naposona bahen donganna ro di sandok Israel, asa disiaphon nasida halak Amon jala ditungkum huta Rabba. Alai tinggal di Jerusalem do anggo si David. Dung i hehe ma si Daud sian podomanna, jala mardalan-dalan di atas tarup na bagas ni raja i. Gabe diida ma sian atas tarup i sada parompuan na mardiding, uli situtu do rupana. Dung i disuru si David ma suruanna asa ditangkasi pangalaho ni parompuan i. Gabe didok halak ma: Nda si Betseba do i, boru ni si Eliam, jolma ni si Uria marga Het i? Jadi disuru si Daud ma suruanna mangalap nasida. Jadi dung sahat nasida tu dolona, laos diangkupi ma nasida modom. Alai tung manguras nasida sian hamonanna, muli ma nasida tu jabuna. Hape dung gabe-gabean parompuan i, disuru ma suruanna pabotohonsa tu si David, ninna ma: Nunga gabe-gabean ahu. Dung i disuru si Daud ma suruanna manongot tu si Joab: Suru tu ahu si Uria marga Het i. Jadi disuru si Daud ma si Uria manopot si Daud. Jadi dung sahat si Uria tu jolona, disungkun si David ma ibana taringot tu sonang ni si Joab, dohot taringot tu sonang ni angka parangan i, dohot taringot tu sonang ni hamusuon i. Dung i didok si Daud ma tu si Uria: Tuat ma laho muli tu jabum, jala muli patmu. Jadi dung ruar si Uria sian jabu ni raja i, tiop ma sian pudina silehon-lehon sian raja i. Hape modom do si Uria di lambung pintu ni bagas ni raja i rap dohot saluhut naposo ni tuanna, jala ndang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi dibarita halak ma tu si Daud songon on: Ndang tuat si Uria muli tu jabuna. Dung i didok si Daud ma tu si Uria: Ndang na pola ro sian dalanna. Boasa ma so tuat laho muli tu jabum? Alai ninna si Uria ma mandok si David: Garipoti parpadanan i, tole Israel dohot Juda maringan di bagasan angka undung-undung. Jala tuanku si Joab ro di angka naposo ni tuanku marsaro manangkas di ladang. Tung olo ma ahu masuk tu jabungku laho mangan dohot minum, jala modom rap dohot jolmangku, songon sintong na mangolu ho, mangolu dohot tondi, molo tung olo ahu mambahen songon i? Dung i ninna si Daud ma mandok si Uria: Tinggal dison dope ho nang sadari on, marsogot pe husuru ho mulak. Jadi tinggal ma si Uria di Jerusalem di na sadari dohot marsogotna i. Dung i diontang si David ma ibana asa mangan di adopanna jala minum. Pola mabuk ibana dibahen. Alai bodarina i, ruar ma ibana laho modom tu podomanna rap dohot angka naposo ni tuanna, jala ndang tuat ibana laho muli tu jabuna. Tole madungna i muse disurat si Daud ma sada surat tu Joab, jala si Uria naposona dibahen. Rap hita ma ayat 15. Di alatan ni suratna i do, patokahon ma si Uria marborhat, jala dimindak hamu sian pudina, asa hona ibana laos mate. Amin. Olat ni dosna. Salom. Salom. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Goar ni minggunta ari Minggu, minggu na pasiahon. Jala turpuk ni jamitanta on memang na biasa tabege, na so malo tabege tatangihon, ya. Alai adong hal na paling menarik, amang inang, na laho tapelajari. Yang pertama, molo tung pe direkayasa si Daud pembunuhan ni si Uria, jala mangalangkup ibana tu Betseba, ulaon i jala na masa i ndang buni jala ndang holipi di adopan ni Debata. Ya. Patar do i sude. Soal songon dia ibana merekayasa, menskenario, manutup-nutupi, so unang adong na mamboto, unang adong na boi mamboto dosa i. Ya. Di 2 Samuel 12 ayat 12. Coba bereng hita, boasa hudok disi, ndang adong na holip, ndang adong na buni di adopan ni Debata sude angka na masa. Boi do patar sude di adopan ni Debata ala Debata na mahatau. Porsea do hita sian? Yakin do hamu bahwa Debata Ibana do na parbinoto, jala Ibana mahatau. Diboto Ibana do saluhut na masa na di portibi on. Amin do? Amin. I do. Jadi so tung adong na merasa bahwa molo pe diholipi manang ditutupi, asa unang diboto jolma, ya bisa saja memang ditutupi, molo perasaan ni si Daud, ndang adong na mamboto kasus on. Ya, na paling ngeri na, amang inang, ya, ditutupi imana sedemikian rupa, alani imana sebagai raja, boi do menutupi i. Jala on do na paling menarik, hubereng. Boi do diungkap Debata manang aha na masa sesuai dohot carana dohot sangkapna. Tabereng jo 2 Samuel 12 ayat 12. Satu ya. Ai papartaonku ma i di adopan ni saluhut Israel dohot di adopan ni mataniari. Coba. Terang jo tajaha, amang inang, saulak nai. 2 Samuel 12 ayat 12, satu ya. Ai Daud i, nina Daud i, papartaonku ma i di adopan ni saluhut Israel dohot di adopan ni mataniari. Ini yang paling menarik. Ya. Hebat kan? Nang pe ditutupi, nang pe diholipi ibana sedemikian rupa. Bahkan rapat-rapat ditutup. Ndang adong na mamboto. Alai hebatna, ya molo sahat hita tu 2 Samuel 12, ya memang panurirang Natan gabe parhitean ni Debata laho pasahathon angka na masa i tu si Daud. Gabe tarjolma si Daud. Naeng dohononku, amang inang, mungkin hita pe, ya, sering do hita manutupi angka dosa, ya, angka pangalaosionta, angka huranganta, tu angka jolma, tu suaminta, tu istrinta, tu anakhonta. Alai ingot ma, molo dipaingot Debata si Daud, dipaingot Debata ibana, ala nunga mangulahon dosa, jala dipasahat si Natan do dosa dohot uhum i na niulahon ni si Daud. Bereng hita ma. Coba bereng hita di 2 Samuel 12 i. Hebat, luar biasa, amang inang. Tarjolma si Daud. Boto hamu do tarjolma? Adong dope na mamboto. Adong dope na mamboto. Ia tong imana ndang adong na mamboto. Nangkin rencana ni imana nangkaning ditutupi, ya kan? Diholipi imana do sude dengan berbagai cara. Molo ingot hamu do kasus ni Sambo na 3 taon na salpu, manang 2 taon na salpu, ya, ditutupi dengan berbagai cara kejahatan lain. Didok direkayasa misalna pamate ni si Joshua i alani tembak-tembakan. Tapi ternyata adong kejanggalan, gitu kan? Ai adong petunjuk na mambaen i asa janggal. Di CCTV-na ndang adong, dibereng CCTV-na, ndang adong. Masa CCTV ndang adong? Berarti ada kejanggalan. Bongkar, buka. Jadi godang cara ni Debata laho mangungkap angka na masa di tonga-tonga ni ngolu. Alani sebelum diungkap, si Daud diungkap. Yo kan? Diungkap. Coba bereng hita. Ya, di 2 Samuel 12, mulai ayat 7, tabereng disi. Ya. Molo di ayat 7 i, coba bereng hita disi. Dohot ayat 8 sahat tu 9. Jadi tolu ayat on dipaboa si Natan manang panurirang Natan ma dosa dohot uhum na naeng pasahatonna tu si Daud. Coba ayat 7, 8, 9, satu ya. Dung i ninna si Natan ma tu si Daud: Ho do baoa i, songon on ma hata ni Debata ni Israel: Nunga Ahu mambahen raja ni Israel. Jala nunga Ahu mambahen ni si Saul. Nunga pola ho dohot isi ni bagas ni tuanmu. Ro di angka bagas ni tuanmu. Jala nunga hulehon ho pinompar ni Israel dohot Juda. Jala tung suda tingkingku dope, ingan baokku dope nian tu ho manang sadia nari. Ayat 9. Boasa Tuhan do hata ni Jahowa, laho mangulahon ni rohana. Ia si Uria marhite i, nunga dibuat ho marhite podang, jala jolma pe nunga dibuat ho bahen jolma, alai anggo ibana nunga dibunu ho marhite podang ni halak. Coba ya kau. Kan dipatar kan, dipatorang panurirang Natan. Aha na naeng dohononku amang inang, na parjolo, boasa adong uhum? Kan adong do di patik paonomhon, unang ho, patik papituhon, unang ho, patik paualuhon, unang ho, patik pasiahon, unang ho, patik pasampuluhon, unang ho, mangkaliangi. Jadi, boasa adong uhum i? Ise boi mangalusi? Eh? Ya kan, molo misalna patik i nga termasuk sude be i. Unang ho, i do kan? Unang ho nangkaning marhata na so suman. I do kan? Nang pala ditulishon i misalna. Unang ho misalna marjuji. I do kan? Nang pala ditulis i. I do kan? Nga isi sude. Angka ulaon na marhaha tu lomo roha ni Tuhan. Jadi, naeng dohononku, boasa porlu adong uhum i? Ise boi mangalusi? Eh? Hira-hira, boasa porlu adong uhum i? Asa unang sembarangan sude jolma i mangulahon na so. Ya, asa teratur, asa unang sembarangan, asa unang liar. Asa unang liar, asa teratur. Oke, yang asing? Boasa ingkon adong uhum i? Coba bereng hamu. Molo ndang adong uhum i annon liar idokkon nang on, i do kan? Molo ma sembarangan ma imana, lomo-lomo ma imana, sude diulahon. I do kan? Ya, masuk akal. Soal aha i, soal, nang on soal kedisiplinan, soal masalah keteraturan. Oke, na asing? Boasa ingkon adong i ditulishon? Ya, sapala memang unang pala adong i, kan? Jadi, setuju hita amang inang, adong do i tarsurat di patik papituhon. I do kan? Ditulis, unang ho mangalangkup. Jangan berzina. Boasa ditulishon i? Boasa adong uhum i? Aha maksudna? Eh? Coba ya hamu, ya kan? Boasa ditulishon i? Aha kira-kira? Boasa adong uhum i? Apalagi hukum negara kan adong. Hukum negara pe adong do. Molo mangulahon i dipenjara KUHP pasal sekian. Si Daud on pasal berlapis on molo KUHP. Nga adong pangalangkupon perzinahan bahkan membunuh muse. Ya molo misalna idokkon aha on, molo polisi nga junto on pasal aha do sekian, do pasal sekian. Anu 35, pasal perzinahan do pasal pembunuhan. Ya memang i do na terjadi di son kasus on. I do kan? Apalagi ma misalna molo dibaen di hukum ni aha di hita hukum Taurat. Boasa dibaen i? Nangkin nang on mandokkon asa teratur, asa disiplin, asa unang liar, asa unang sembarangan jolma mangula ulaonna. I do kan? Asa unur. Na asing? Kira-kira aha? Ba sedangkan KUHP pe dibaen disi molo mangulahon on penjara sekian. Apalagi molo membunuh 5 tahun paling minimal, i do kan? Maksimal 20. Kan adong i kan? I ma. Ya adong efek jera. I do kan? Efek jera i do kan? I do. Jadi makana di PRT ni HKI pe adong do. Ya molo misalna mangulahon i adong do hukumna. Dibaen ma disi, diskorsing, i do kan? Dipecat, dikeluarkan sian jemaat, i do kan? Molo mangulahon i. Na so dibereng hamu do PRT sebenarna. Hukuman adong. Hukuman ni si Daud pe adong do, nung dipatorang si panurirang Natan, adong do hukuman ni si Daud. Ya. I do kan? Mate do anakna na ditulmuhon si Betseba i. Molo dibereng hamu on di bindu 12 i. Ya. Molo diparrohahon hamu on sampe tu ayat 15, dohot tu na berikutna. Coba bereng hamu. Dibaen hukum i amang inang bereng hamu ma. Songon na nidok ni nang on nangkaning asa adong do di hita hatigoran, hasintongan. Ya, i do kan asa mardalan di hatigoran do hita, hasintongan. Makana dibaen hukum i. Asa unang tu na so tigor. I do kan? Asa unang tu na so sintong. Asa sintong do. Maka dibaen hukum i. Gabe? Jadi molo misalna ndang sintong berarti hona hukum. Ya molo dibaca hamu PRT ni HKI, kebetulan adong na masa di tonga-tonga ni hurianta. Ya jelas dibaen disi. Bahwa di PRT ni HKI misalna pasal-pasalna adong, molo hupaboa do tong bagasku. Alai naeng dohononku adong do di PRT ni HKI, adong do huboan i di tas. Adong do pasal-pasal sekian, jenis hukumanna sekian, kesalahanna aha, i do kan? Jala memang molo misalna nampak dan bisa dibuktikan kesalahanna i, kemudian hukumna pe jelas. Jadi na sihada hita misalna, bahkan adong do misalna amang inang, molo ruas na sia marminggu, 3 bulan pe imana, adong di PRT. Boi do dibaen adong hona aha do goarna i, teguran, nasehat, kemudian baen SP-na, SP1, SP2, SP3. I do. Bahkan adong do di PRT i, 6 bulan imana ndang marminggu, ndang adong baritana, boi di aha do goarna i, RPP do goarna, do pabincang i. Ndang olo masalah soal pangalangkupon, soal pembunuhan, ndang. Holan ndang disiplin pe imana ndang marminggu, holan ndang disiplin pe imana ro ndang teratur tu gereja, alana ndang teratur be imana ngoluna. Lomo-lomona. Lomona ro tu gereja, lomona mambayar iuranna, lomona imana laho marhua. Ai pe luar biasa do tong. Unang hita fokus soal masalah holan na nidok ni ulaon ni si Daud on. Hape adong dope hal-hal na kecil sebenarna na mambaen hita mambaen, boh, pantasan ndang bertumbuh spiritualitas rohani di jemaat on. Marminggu pe imana so makna na serius. Ro pe imana tu partangiangan so makna na betul-betul tulus. Nah, alani saonari amang inang, hudok tu hamu. Sebenarna boi do diungkap Debata sude angka na masa di ngolunta on. Hal-hal kecil pe boi. Holan on, unang sampe diungkap asa bertobat hamu, ya kan? Molo boi saonari ba bertobat ma ba. Diakui ma tutu. Sebenarna amang inang na paling jamita, na paling menarik dohononku on do na paduahon. Jiwa Daud itu dia bertobat, diakui imana sude angka dosana i tu Debata. Bereng hamu ma ayat 13. 2 Samuel 12 ayat 13. Ale Tuhan Jahowa, nunga mardosa ahu tu Ho, jala, bereng hamu ayat 13 na i. Ise parjolo mambaca? Dung i ninna si David ma mandok si Natan, nunga mardosa ahu dompak Jahowa. Jadi ninna si Natan ma mandok si David, antong nunga disesa do ho. Oke, saonari sidohononku amang inang na paling menarik, jiwa Daud itu dipengot Debata asa bertobat, diangguhon imana do angka dosana i dohot hahuranganna i tu Debata. Jala disesa do. Holan on amang inang, carana songon dia, memang adong do prosesna. Di pertobatan ni si Daud i, bahkan imana berpuasa, tu sirabun i imana, marguling-guling imana isi bertobat betul marpuasa tu Tuhan, asa disesa Tuhan dosa. Alai ingot ma, adong do tong kejadian di Markus 6, Herodes dohot si Herodias, naung tarboto imana mangalangkup iba si Johannes, bereng ma, dipengot Debata, alai aha na masa? Ala diboto si Johannes do kasus i, bahkan bereng hamu ma na masa. I do kan? Sampe nyawa taruhan ni si Johannes. Alai sian sudut pandang ni si Johannes naeng dohononku, ndang hea muncak si Johannes laho manghatindanghon hatigoran. Dia tidak takut sekalipun nyawa taruhanna. Alai sian sudut pandang ni si Herodes dohot si Herodias, kadang diboruina si Herodias. I do kan? Coba iakui hamu. Sian sudut pandang ni si Herodes dohot si Herodias, ba iakui hamu. Ala dipengot Debata do imana iboto si Johannes, tubu persoalan baru. Jadi dibunuh si Johannes. Adong do songon i amang inang, nung diungkap, nung dipengot, ndang lambat bertobat imana, bahkan tubu kasus na baru, tamba dosa na baru, pembunuhan jadina. Nung dipengot kan marhite si Johannes, kan kasus nangkaning mangalangkup do tu anggi boruna, alai gabe dibunuh nasida si Johannes, bahkan kan na manortor boru ni si Herodias, beh, jago ma si Herodias, anu, boruna on. Aha na nijalo boru, hulean pe, bahkan artangku na satonga artangku hulean tu ho. Lame imana tu omakna. Omak, didokkon raja i songon on, aha na hujalo pangidoanna? Aha na hujalo, Mak? Oh, jalo ma, aha do goarna i? Ulu ni si Johannes. I do kan, baen ma tu pinggan i. Coba iakui. Diulahon si Herodes ma i, gabe tamba dosana. Ndang na laho bertobat imana, alai gabe tamba kasus na baru. Godang jolma amang dipengot, alai ndang gabe bertobat. Alai gabe tubu kasus na baru. Adong do gabe tamba misalna, aha do goarna i, patik pasiahon. I do kan? Jangan bersaksi dusta ima. Gabe godang jolma bersaksi dusta. Ala nga adong kasus on diungkap, alai bersaksi dusta dope tu angka jolma. Ai ndang adong huulahon i, sumpah demi Tuhan. Obat ni gonting na naeng sumpah naeng, obat ni gonting. Godang naeng jolma saonari, sumpah inna, ndang mabiar di jolma. Naeng dohononku amang inang, molo nung diungkap Tuhan i, dipengot hamu, bertobat ma hidup baru. Amen. Mulak tu Jahowa. Tajalo sesaan dosa sian Tuhan. Holan on, unang sompat diungkap asa bertobat. I do. Ia kan godang do songon i, annon ndang adong mamboto i, inna. Hita mutami. Makana saonari, ro ma tu Tuhan. Ias hita. Asa ias hita tu bagas ni Tuhan i. Tu surgo hasonangan i. Ndang mungkin jolma na mardosa tu surgo. Amen do? Jolma na ias do naung diburi, disesa Tuhan, jala nunga hidup baru, bertobat asa masuk tu harajaon ni Tuhan. Amen do? I do, agak keras saonari jamita on. Memang agak keras nama baen on. Asa memang betul-betul berubah hita amang inang. Ate. Ate, inang da? Inang boru aha do na gundut on? Eh? Boru Hutabarat, ya? Gitu. Jadi semangat ma. Mamereng mokmok mi nian inang, haporseaonta pe mokmok ma. Kurus songon i kan? Kurus mokmok i bale, haporseaon i kurus. Ndang, molo saonari mokmok ma haporseaon i, mangalo sude angka na masa i. Parsahiton, angka dia segala macam, mokmok haporseaonmu, otang haporseaonmu, i do na luar biasa jolma mangalo angka na masa di ngolu on. Asa monang, na monang i do surgo. Amen. Amen. I do. Dia raja pe imana boi do tong diejumi sibolis. Nga raja, apalagi ma songon hita on. Mungkin ndang i persoalanta, alai persoalan ekonomi, persoalan na asing, mandele, mangapian, ah. I do sai hubereng na 3 taon on. Na so boi lungkang sian hamu, ndang huboto, nga ma lungkang sian i. Holan na mangapian, holan na manarita, marungut-ungut. So binoto sampe di sai. Na saonari amang inang, mulak ma hita tu hata ni Tuhan, molo tangguhon i tu Tuhan Jahowa, asa dipasupasu hita, ya, disesa dosa. Jadi alani saonari amang inang, Adong na hubereng songon on. Labuan ni Tuhan i hita sian saonnari partingkian on tu inganan na pinaradena. Asa ias hita. Jolo nung ias hita baru bongot ma hita tu ingananna. Amin do? Jadi ompung Sordion do, ya? Sardion, ya. Jadi di umurmu 70, piga ma? 73. 73. Ya, i ma. Jadi boi dope annon pensiun amang, ya. Bagak ma antong ibaen. Jadi biasana molo 70 sekian bonus nama i. Ya. Ya, ya molo songon i adong goarna, lambak adong na kinemana, atau adong na diaduna. Jadi tubu ma angka, adong goarna generasi na muda. Songon amang Simanullang on hubereng. Aha, adong pertimbangan-pertimbangan na mambaen imana gabe, aha imana, gabe bingung. Sebenarna mangihuthon Tuhan i apala bingung iba. Coba bayangkon hamu. Laho mangihuthon Tuhan bingung hamu. Mangulahon angka ulaon i Tuhan bingung. Hape misalna laho tu godang bingung. Misalna laho marpungu, maradat misalna sadari, kan bingung. Iyo kan? Bahkan sadia pe misalna laho ulaon pesta i, 100 juta pe berani hita marutang. Asal ma jadi pesta i. Jadi na masa, ai gareja on bingung, marpikir-pikir. Aha sipikironna mangihuthon Tuhan. Bahkan amang inang, au tu dia-dia, bayangkon hamu. Manang na tu dia pe semangat luar biasa. Ro sian Air Batu tu son laho marjamita, partangiangan, ah, hebat pian. Kan na boi do SMS amang guru, amang guru, tolong jo, iyo kan? Boi. Alai songon i amang inang, manang songon dia pe keadaan na ingkon semangat luar biasa. Mangihuthon Tuhan apalagi, tawar menawar. Molo mangihuthon Tuhan tawar menawar. Nangkaning mangaget na monding do marga Sibuat di Sungai Lapang. Coba, molo masalah marputar-putar ni on, ulaon on, marputar tu san, marputar tu jajung, marputar tu san. Nga loja anggo i. Alai loja ma hita ala melayani Tuhan. Amin do? Amin. Godang do jolma loja, alai ndang, aha, ndang adong, ahana, adong goarna i. Dohonon marisuang ni on ma. Saonnari loja hita amang inang asa unang marisuang ate. Jadi semangat ma generasi muda, molo songon sueri pe, wah, molo hubereng semangat on luar biasa. Alai terarah. Unang tong ro, alai ndang terarah. Ro, na adong do tong maksudna. Do kan? Gabe lam bisuk imana di ulaonna, do kan? Di angka sude angka na masa i molo lam bisuk. Tuhan i ma ibege hamu jamita on. Do kan? Di partangiangan do hita mambege hata ni Tuhan asa di aha hita, dibekali. Asa margogo hita jala monang. Amang inang, bereng hamu na masa di YouTube, di dia segala macam. Apalagi na baru-baru, na kejadian na di aha on. Lupa hamu na tarsada? Iya. Ya memang tompu do ro angka na masa i. Na marminggu do kan? Songon songon hita partangiangan, saonnari ro angka las ni roha, sogot apot ni roha. Marputar-putar do angka ngolu on. Alai molo ro hamu nangkin amang inang dipengot hata ni Tuhan, asa mulak tu Jahowa. Jadi si Daud pe mulak tu Tuhan Jahowa. I do paling hebat. Godang jolma dipengot alai ndang mulak, leng patangkang rohana. I do. Jadi saonnari, unang be patangkang hamu rohamuna, alai be hamu ma mulak ma tu Tuhan Jahowa, asa dipasu-pasu hita. Amin do? Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Tuhan Jahowa, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, dipangkulingi Ho hami marhite hataM Tuhan, ndang adong na buni, ndang adong na holi sian Ho. Patar do saluhutna, diboto Ho do, bahkan na so masa pe diboto Ho saluhutna. Jala na naeng masa pe diboto Ho, ai Ho do siboto saluhut. Tuhan Jahowa, dipengot Ho hami Tuhan, asa naposoM, i ma si Daud, nunga diungkap Ho marhite sangkap dohot rencanaM dohot caraM. Ndang adong na buni saluhutna. Sude do patar, jala dibaen Ho do Tuhan marhite angka sangkapMu dohot dalanMu. Nunga dipengot Ho, hami pe dipengot Ho, asa hami marhamubaon, mulak tu Tuhan Jahowa, mangangguhon sude angka dosa pangalaosionnami. Asa sian Ho do dijalo hami Tuhan hasesaan ni dosa. Sude angka ruas ni huriaM malum ma, sian sude angka pangalaosionna, angka dosanami. Tuhan Jahowa, unang be diparmian-mian hami haluaon i, unang be diparmian-mian hami hangoluan i, jala mulak ma hami tu Tuhan Jahowa, asa mangolu na imbaru, jala asa ias hami badia, laho bongot tu ingananMu, tu surgo hasonangan i, inganan na pinaradeM di hami. I do las ni roha bolon di hami Tuhan. Dipengot Ho hami sude ruas ni huriaM, asa mulak tu Tuhan Jahowa, marhaimbaruon, jala dipasu-pasu Ho hami jala mangolu, ndang mate be hami, ai nunga dipapinda Ho hami sian hamatean tu hangoluan. Mauliate ma di Tuhan Jahowa, di bagasan Jesus Kristus gabe mangolu na imbaru hami. I do las ni rohanami di bagasan tingki on. Nang pe jolma pardosa hami, alai dihophop Ho do hami, diain Ho gabe anakkonMu, gabe dapotan haluaon hami dohot hangoluan saleleng-lelengna. Dison do hami partangiangan Tuhan, di bagas ni naposoM, Amang Sintua Simamora, dohot Inang di bagasan tingki on, dohot sude angka ruas ni huriaM, marlas ni roha marolop-olop di tonga-tonga ni bagas ni naposoM on Tuhan. Pasu-pasu ma keluarga naposoM on, amang dohot inang, dohot sude angka pinomparna. Ho ma na mangalehon hahipason ni pardagingon dohot partondion. Asa hipas pardagingon nang partondion nasida Tuhan tu joloan on. Pos rohanami Tuhan, di sude angka di sangkap dohot rencana ni keluarga pe. Ho ma tongtong na marmahan parorot sude angka pinompar ni damang on. Tuhan Jahowa di hatuaon ni naposoM on Tuhan. Ho ma tongtong mamasu-masu, mangalehon hahipason ni pardagingon nang partondion. Mangalehon angka rejeki dohot pasu-pasuM di nasida. asa boi nasida marlas ni marolopolop. Nang hami ruas ni huriam Tuhan, godang angka sipangidoannami. Pasupasu sude ruas ni huriam na ro di bagasan tingki on. Lehononmu di hami Tuhan, asa hobas partondionnami, asa dungo jala hehe nang haporseaonnami di partangiangan setiap hari Rabu, nang di angka bagas joro on pe, di na mamuji pasangap goarmu na badia i. Ndang adong na mangambati hami, mamarsaor dohot Tuhan Jesus, manang di bagas joro, manang di angka bagas ni bagas ni huriam pe. Tuhan Jahowa, pasupasu sude ruas ni huriam, asa semangat tu joloan on, laho mamuji pasangap goarmu na badia di partangiangan manang di bagas joro on. Asi ma roham di hami Tuhan, jalo ma tangiangnami on. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Apala Dendenta sa nomor 512. 518 ayat 1 dohot 2, loguna Marsinondang dibahen Jesus.